sa? Hello. Gang, ayaw sa plang. Ayaw sa gang, hello, mga palangga, mga lalabs. Dami man ikaw, inom mo kapi, ba palang-plang, mga pita, mga lalabs. Hello. Kang asa akong ano gang, ano ba, akong ano ba, battery is clear. Hello mga palangga, mga lalabs. Hello Reggie, mayang gabi. Kasi may ako kasi man ako ikasulti rong adlaw gang, naunsa naman akong kilo na pahap. Oh my gosh. Nabaka akong kilay. Gang, please lang din. Hello mga lalabs. Sandali asa man to? Mag-ano ako palangga ng coffee kasi parang gusto kong mag-coffee ako eh. Sa tama ba ito? Sandali mga lalabs, water of me. Magkape ako palangga or kasi ang sarap kasi magkape eh. Parang gusto kong magpapayat ako, yes. Papayat, sandali Yung aking handy ba, palangga, lalas. Please. Yes, lang. Oo. So, mga pilang tani palangga. Coffee time, it's ano, ito sa akin ka ba? Masamutan din kapayat. Napapas na akong kilay. Oh my gosh. Tulog. Kumusta kayo dyan? Ngayong gabi. How are you, Leute? Wala. Schatze, bitte. Please. Halog siya. Gang, where is that? Ladekabel, please. Ladekabel. Bitte, hol mo ladekabel. Gang, mga pita gang. Gusto ko magkakapiga mo. Inom mong kapiga mo. Labad ang... Schatze, bitte. Hol mo, bitte. Yeah, bitte. Kumusta kayo mga palalab, mga guwapa? Scheiße. Oo, mga lalab, palangga. Huh? Ito sa akin gang para mo. Diet ako gang kasi taba. Sabi ko itong mga bilbil everything. Please, the kabel, ladi kabel bitte holen. Nö. Schatze Ringo bitte. Nö. Fresse. Papas na akong kilay palangga. Papas akong kilay. Ito sa akin, mga palang-plang, mga lalabs. Oh, malapit na siya maubos, oh. Dalawa na lang, so, mabili na naman ako na sa akin. Schatzi, bitte. Hello. Schatzi. May nakabi is fastly, please. Ja. Karti kayo siya mo. Ay, yaw. Where's my nakabel? Hand washing, please. Mga pita ninyo mga planta, mga lalabs. Wee. Oh my God. Kung matagal, nagpasan. Sandali Ayan, so please man lang, please lang. Sandali, saan ba? Ne, please not. Touch you. Oh man. Come here.
Nö. Hey. Was ist los, Plang? Yo. Jenny. Igata, ginamata, Jenny. Jenny. Pagkaigata. Kennt ihr die Jenny? Pagkaigata na Plang. Kennt ihr die Jenny? In der Schule? In die Schule. Jenny in die Schule. Kung sabi, wait, sa wala ko viewers. Asa mga viewers na ko? Nakatulog pa siguro sila. Naka-public ba ako or what? Kasi alam ko. Friends lang ito eh. Friends list. Ha? Huh? Ayan. So, hello, mga plangga, mga gwapa. Kang mga pitagang, kasi ako, feeling ko kasi, ang dami kong kinain kanina. So, ako na siyang i-burn ang fats, mga palangga. Ito sa akin, ito lang yung aking panihapon. Hello, langga, beauty. O, isa na lang sa akin, oh. So, mag-PM kayo sa akin kasi nagkaubusan na ito. Mga, I think I have already 3 boxes na lang left. Kasi, kailangan ko pang orderin ito eh. So, medyo matagalan pa lang nga, kaya mag-PM lang kayo sa akin kung gusto nyo i-reserve yung 3 boxes. Hello lang nga, Angeline, water. Gang, oo, kasi gang, alam mo, ang sarap pa na pag-feeling pag medyo yung magaan ang katawan mo, ano, kasi ako, alam ko, tumaba ako talaga. O, tumaba ako, gang, sa liit kong to, kailangan kong, ano, gang, yung pitit ba, kasi maliit kasi ako, gang, I stands 143 ba? 143 centimeter? Tapos, ang hirap pagtaba. Kasi yung mga damit ko, hindi ko na siya para makasya ba. So, kailangan hanapin ko pa yung mga damit na makakasya sa akin. Kaya, kailangan ko mag-diet gang. Oo. Paano mag-diet? Ang sarap kumain. Katulad kanina. Ano ba yung kinain natin palangga? Sarap ko sigang. Tapos, oo, kahit na gabi siya, iinom ako ng coffee kasi, alam ko nakaka-burn siya ng fats. Oo. Ayaw ko yung mag-inom ng juice kasi hapon na. So, kahit na kape siya, pero makatulog ko rin ako because of this tigrin. Blah, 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 blah. Tapos parisan Blah, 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 blah. Parisan ako biskuit pa lang. Nee, drama. Ayaw. Oh, lisod kayo no. Lisod kayo pagpa-diet no niya. Blah, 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 blah. Nabigay-hab-hab. Blah, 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 blah. Oo, lamig kay hab-hab. Lisod, lamig magkay kaon. Lamig kay pagkaluto ang pagkaon. Sus. Wag yun tayo choice. Lamig yun kay kaon. Pero para sa ako, very effective siya kasi mapipili mo talaga yung mga fats. Ano niya ba? Mo bito iya bitong suyugon ng mga fats. Akala yung ano ba? Mapipili ko to. Yung Garcinia naman, yung Garcinia Cambogia, iba naman siya, hindi kayo gugutumin. Oo, hindi ka magugutom. Oo. Ano siya palang ba? Oo, ito yung Garcinia. So, minsan kasi nauumay ako, so, ang ginagawa ko is, mag-ano ako ba? Mag-alternation ako ba? Mag-alternate ako ba? Kasi minsan parang yung gusto ko yung coffee. Alam mo yung ganun. Tapos, may mga ganun na, may mga mood ka na parang, kaya dapat meron kang stocks lahat. Ganun sa akin palang go. Baliktad sa akin. Ito lang yung kaligayahan ko. Oo. Masarap ang feeling pag magaan yung katawan mo, lalo ngayong summer kasi ang sarap ano lang ba yung magaan lang ng mga damit, yung mga very lightweight na mga clothes. Oo gang, kasi ganun talaga. May ganun talaga na tao na tabain like me. Blah, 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 blah. Hulog. Tabain ako palang ga. Scheiße. Scheiße. Hey! Ja. Ja.
Tabayan ako gang. Hello lang ga Heidi. Sana yung, kasi yung client ko kagabi, ate, paano ba ano? Kasi gusto niya kasi ano pa, breastfeeding kasi siya. So, ate, huwag mo akong bigyan ng pampapayad kasi ako nga, gusto kong tumaba. Sabi ko, sana all. Scheiße. Hey! Tapos, ang binigay ko sa kanya is, ang nirecommend ko sa kanya is, kasi gusto niya kasing, gaganda yung kanyang skin pa lang ka ba, babata. So, ang nirecommend ko sa kanya is, kasi akala ko magpapapayat siya, ang nirecommend ko sa kanya is collagen from Herbalife. Tsaka chocolate shake. Kasi masarap yun siya. Scheiße. Oh. Hey! Scheiße. Oo. Ay, Schokoladenshake hast du. Hirap gang, sana all gang kung di ka hirap ito. Ayaw palangga. Oh. Ayaw, please. Oh, mga dagang. Jetzt, heute? Heute? Vorher? Ayaw. In Kenia? Palanggang. In Deutschland? Und in der Toilette? Ano, paghapon palangga. Coffee. Kami kay kaanggang. Kami juga kay hab-hab. Lami kaon hab-hab, lami kayo. Okay. Sa mga gustong yung mag-burn ng fats, I'm highly recommending to you this. Really, ang ganda siya. Slimming key. Ang garsen niya naman makawala ng apitit. Hindi ka kaganahan mo wag kaon. Pero mabusog ka bita kasi inuman ni. Garsen niya juice. Okay. Ganda naman. Oo. Ganun lang sa akin eh. Fuck. F-U-C-K. F. Mama. Hey! Wala niya ako agang. Sabi lang kaligayahan ko. Ein Mittelfinger. Fick. Hey! No. Fresse. Klappe halten. Schnauze. Maul. Klappe zu, Affe tot. Das geht dich einen Scheißdreck an, musst du nicht wissen. Irgendwo hast du bei Jenny geschrieben, warum bist du nicht in der Schule? Da schreibt Jenny. Jenny schreibt, das geht dich einen Scheißdreck an, musst du nicht wissen. Musst du nicht wissen. Okay. Irgendwo ist keine Antwort, was du schreibst mit der Jenny. Oder das ist auch Mann oder. Ganda gang. Ayo, gang. Eier, Gang. Nga ano, Papa? Was ist das für eine Scheiße? Hey, den Mund bitte. Scheiß David. Ano, tabalangga. Ito sa akin. What did they called serving? What did they hot serving?
Ang benefits niya is, meron siyang Garcinia Cambogia na, Ach du Scheiße. meron siyang Garcinia Cambogia na Mach. ingredients na mango, African mango extract, keep your feeling full, Oh shit. reducing your need Ah, to shit. snack. Oh my gosh. Yun lang Oh nga, Maripi. shit. Maripi Romanes. Yes, increase Mama, fat kann man shit. burning. Mama, kann man shit sagen. 9. Provides Ja. your body with more energy to power you through the day. Oh my gosh. Night inflammation, strengthen your immune. Ganang ko ani gang kay pila ko mudaot ko palangga. Akong mga fats yang i-burn. Sa kuha lang ha. Abot sa inyo ada pita. So mag-try na kayo diyan. Di mo siya tamis gang. O basta ganan ko ani gang. Usa man ko, oh my gosh. O 2 boxes na lang natira. So mag-order pa ako gang. Mag-order ako. Meron akong 4. So akin yung isa kasi ubos na oh. So 3 boxes na lang natira. So mag-order pa ako. Kasi marami siyang bibili nito eh. O palangga. Meron talagang tao na tabain like me. I'm really tabain. So Das geht dich I'm einen very sorry to tell you but gang, gamay mo ko nga na babae mo. Kailangan ko ng ano palangga yung maliit ako ba, yung pitit kasi maliit kasi ako gang. 143 cm. 143 so sobrang liit kaya kailangan kong hindi ako tumaba. Shit. Grabe gang. Kaya sige, tumaba ako para na akong baril na ano. Shit. Okay sana matangkad ako. Tapos may kaon ba? Scheiß Weintraube. May kaon. Tsaka napansin nyo yung pekas ko. Napansin nyo kasi alam ko testimony ko to eh. Yung pekas ko, yung pekas, na-lighten siya. Ano na siya? Wait. Steven, verschwinde. June. Steven, verschwinde. June. 1 month. June. Mala. June, 1 month. June, Mala. 5 weeks. 5 weeks. Yung aking To aking discoloration, discoloration. nagla-lighten na siya because of I'm using 180 face wash. So 5 weeks. 5 weeks na ba? Wait. Wait. No. No. Yeah. Yeah. No, 5 weeks. The 5 weeks. 4 weeks ba? Natanggal na 4 weeks yung ba? discoloration. Natanggal na siya. Slowly. Slowly. So kung meron kayo mga discoloration, dapat Dapat. 180 face wash. Wala Wala nga, Wendy. lang Wendy. Kalwa ka. Ano ka? Kalwa ka. Sayaw ka. Amaw ka. Amaw ka. Kalwa ka. Ano ka? Fresse. Ay, kusya. Sama ka mo. Scheiße. Hey. Ay, kusya. Ay, kusya. Sa mga tabain like me, magkakain na kayo. Du Scheiße. Ayun sa akin. Ay, kusya. Magmadaot. Ay, kusya. Baga pa ano. Ay, kusya. Ay, kusya. Pero lang ka, Janilin. kusya. Oo, meron talaga. Ay, kusya. Yung iba, Ay, kusya. gusto din nilang tataba. Mabalik ka na nga kaloka. Ay, kusya. Ayaw. David, dreh dich jetzt um. Ano ito sa akin gang? Ah! Slimming tea palangga coffee, 16 euro. Ah! Kung gusto niyo ito, mag-pingin sa akin kasi tatlong boxes na yung stocks ko. Ayaw. Pampapayat gang, kasi feeling ko, taba ko na kasi eh. Tabain ako gang, Fake dali damage. akong tumaba. Pag konting kainom, tabain ako. Mist. Ne. Tapos ngayon, dami. Nicht trinken. Tapos ngayon, summer, ano, parang masarap kumain, lumamon. Yung grill. Ay, oh my God. Ayaw, naunsa na. Ayaw pala. Inom ka dito. Huwag ka, magpadayat ay gang. Tabain ko sa ako. Nangyayon sa akin mga crackers, everything.
Kasi lagi akong tumaba eh. Kain ka ng dalawang isang bandihado na kanin. Kinabukasan, taba ka na dyan. May ganun kasi eh. Freunde, ich weiß nicht so ganz, ob das, was ich in diesem Video machen werde, so schlau ist. Allerdings kaufen wir heute das teuerste Produkt bei Apple. Nice. Keine Schere. Hier sind wir Nein, auch schon auf aber der lang- Website von Apple. Die Yes, haben effektiv siya. das Para sa akin, effektiv siya. neue MacBook Pro rausgebracht. Für kaufst du bei Apple ein neues Produkt und zack, Nice ah. gibt's wieder ein neues MacBook Pro. Effective haben siya sie sa akin gangging. Fall. Die Feeling haben ko auch kasi ein parang tinutunan niya yung mga taba-taba ko eh. MacBook Air mit Papp des M. Kahapon pa naman kumain ako ng maraming kanin. Im BM2. Das ist aber stabil erhält. Von daher auch hier iPhone 13. Verstehe nicht. Die sind Nein, please. ist in Hamburg gesehen. Nicht warte. Nicht warten. Nicht warte. Nicht warten. Warten. Was denn? Was nicht warte? Was? Was? Ich Diese Eigrün. böse bin. Hauen. Mhm. Das ist einfach nur. Die wird nicht gehauen. Nee. Das ist verboten. Bunalan ko lang ba? Munal ko. Aber gut, okay, gehen wir hier weiter. iPhone 13, sowas von Pro. Watch Series 7, Apple Watch, Fitness Plus, iPad Hanggang. Air, AirPods. Die AirPods kosten tatsächlich in der Produktion. Weißt Mga was mga sagt Apple? lalabs. Von einem Apple-Mitarbeiter. Unter 10 Euro. Was ist das teuerste? Gar nichts. Sag das, welches teuerste das? iPhone oder wie? Nee. iPhone. Spiele. Nö. Ich weiß nicht so ganz, ob. Und was wir dann nehmen. Okay, wir sind selbst jetzt schon bei 7.199 Euro. Von daher, tschüss, MacBook Pro. Wir stehen. Ich hab gekauft, das So, was teuerste ist das neueste iPhone. iPhone 13 Pro? Apple Ne? Product. So, wenn wir dann hier auf Kaufen klicken und nehmen das teuerste, also das große in Graphit mit 1 Small Terabyte. dieser. Nee, ich habe kein iPhone zum Eintauschen und dann 1800. Das ist jetzt auch nicht. Also klar, es ist viel, aber wir brauchen mehr. Ich habe bei meiner Kreditkarte einen Verfügungsrahmen von 25.000 Euro. Also let's go. Und dann gehen wir hier oben mal rüber zum iPad. Da haben wir das neueste iPad Pro mit dem Apple 1 Chip. Ey, was die wirklich können, guck mal, das ist wirklich Marketing, ne? Du scrollst über die Website, wie geil das ist. Isa ko na, please. Kung lami, magulo siya Du denkst kabiscuit. halt wirklich, du kaufst dir ein besseres Leben dadurch, dass du von denen kaufst. Dieser Mann ist ein YouTuber. Ja, Luca. Ach so, ja, und in Hamburg wohnt. Ja, er wohnt in Hamburg. Aha. Aber er ist Auf kaufen, meine lieben Freunde, und schauen mal, Ja. das teuerste iPad Er wohnt ist im, 1100. er wohnt in Mein Hamburg. MacBook war teurer, von daher gehen wir mal rüber zu den MacBooks. Ich Dort hab will das ich hingehen, 16 Zoller aber. MacBook Pro. Ich kann mal ganz kurz gucken, wie teuer das war. Das war die Ich will dort größte hingehen, Ausstattung, in weil ich Hamburg. arbeite halt damit. Ich schneide damit Videos, bin damit unterwegs. Ich brauche diese. Wann kommen die Zuschauer wieder? Keine Ahnung. Ist es 0 Zuschauer oder wie viele Zuschauer sind? Wir sind müde. Was? Müde. Na, und der Gang, mo, lalab. Sachen. Ich weiß zwar nicht, was hier der genaue Unterschied ist, aber pack rein. Final Cut schneide ich nicht mehr mit Logic Pro. Ich hab Hat viel Geld. Was ist, du hast gemeint? Hier. Ja. Ja. Einstecken. Lingawa ka, Luka. Ano na mga lalabs? Ano ka hapon lang? Muti oder? Das ist der Peyton, der Freundin. Ach so. Der andere. Dort will ich hingehen. Ja. So dann. Freundin. Hat Freundin? Weiß ich nicht. Eine Dicke? Weiß ich nicht.
Gibt es eine agile Work-Management-Software, die höchste Datensicherheitsstandards einhält? Asana. Intuitives Work. Hallo, mein Name ist Luca und meine lieben Freunde, soeben war ich duschen. Welcher Mensch sagt soeben, Luca? Wow. Ich war auf jeden Fall gerade duschen. Hallo, mein Name ist Luca und meine lieben Freunde, soeben war ich duschen. Welcher Mensch sagt soeben, Luca? Wow. Ich war auf jeden Fall gerade duschen und das ist der Grund, warum meine Haare noch nass sind und ich bereue es allerdings. Da ich jetzt wieder komplett schwitzen werde, weil wir Trianguluf spielen. Wie wurde mich dieser Kommentar? Endlich zuschauen. Und da eines meiner letzten Videos geschrieben. Und es soll ein sehr krasses Spiel sein. Wir starten jetzt einfach mal ein neues Spiel. Und werden dann wahrscheinlich direkt... Sind wir das? Hä? Oder... das sind wir. Der blaue Pfeil. Und wir sind jetzt auf dem Mond. Ah! Okay. Das ist Level Nummer 1. Haha! Was soll daran schwer sein? Boah, ich hasse ja Spiele, wo so eine Hintergrundmusik mit am Start ist. Also ich habe jetzt die Musik ausgemacht. Wenn ich die anmachen würde, würde es sich so anhören. Und ich bin ganz ehrlich, dafür habe ich heute Morgen noch keinen Nerv, ja? Ich bin so lang. Jetzt allerdings auch keine Sounds von diesem komischen Raumschiff-Ding hier. Deswegen freut euch einfach an mit meiner Hintergrund. Der Annika schreibt nicht. Hier und kein Raumschiff. Hä? Okay. Also ich bin ganz ehrlich, das Ding steuert sich wie... Steuert sich wie... Das ganze Ding hier steuert sich wie so ein alter VW Lupo. VW. Ganz langsam. Ich glaube, das ist auch die beste Medizin. Einfach langsam vorgehen. Zack. Chillen. Ich komme schon in die Kurve. Zack, einlenken. Bam, bam, bam. Bam. Ich werde nie wieder sterben, weil ich einfach langsam vorgehen werde jetzt. Zittern. Bei diesem Spiel, was wir letztens gespielt haben, was ja angeblich das schwierigste Spiel der Welt war, da konnte man zumindest noch irgendwie rückwärts gehen oder so, aber das kann ich hier halt gar nicht. Ich kann nur vorwärts! Ja, ich sehe schon viel zu schnell. Einlenken, früher als man denkt. Und jetzt hier perfekt roh. Nein! Gegenlenken, zack, perfekt, hier um die Kurve, zack. Zack, der ist super, da komme ich dran vorbei, da komme ich perfekt dran vorbei. Ich glaube, ich muss sogar gar kein Gas mehr geben, ich komme einfach ins Ziel. Es gibt da Dinge, die sich bewegen, ich habe keinen Plan, keine Ahnung, wie ich da irgendwie dran vorbeikommen soll. Das sieht sehr, sehr Ich muss auf jeden Fall mittig da durch, weil unten lang macht keinen Sinn. Zack, zack, wieder hier macht keinen gegenlenken. Sinn. Zack, zack, hier vorne gegenlenken. Zack, zack, hier. Nein! Ich hasse die Leute, die das Spiel bouldern. Ciao na mga labs, ciao na. Sa mga gusto mag-order nito, pampapayat, mag-PM kayo kasi effective siya palangga. Para sa akin ha. Wala. Effective siya. Isa na lang sa akin ha. So, PM is the key, 16 euro for 1 box, 10 pieces. Really? Slimming key. Madam Kilay. Makapaano siya gang. Makapadayit, makapadaot ko siya palangga. Pero, kung gusto sa mo daot mo lang, hindi sa mo masigig kaon palangga, kanang, ano lang ba, just eat normal lang ba? Kasi wag naman yung mag-diet kayo na kakain kasi ang tendency niyan, pag hindi ko kakain, gugutumin ko yung
pag ano kayo, mahidaya kayo, manambog siya. So, ano lang, kain lang ng normal, tapos iinom ka nito, para, ano ka ba, madaot ka ba? Ako gusto kong madaot ka, nanambog siya ko kang, kabukikwen sa Reggie. Kaloka. Thank you so much for joining, mga gwapa, mga lalabs. Oh mein Gott, war das Thank you very much stark. for joining, so. Ich bin drin. Nakapagwapa Ich sa hab keine skin. Ahnung, was das hier vorne für ein Teil ist, ob man davon Glowy gedrückt mo wird skin ba? oder- Muna ito kang bata. Ach nee, das macht einfach Batang, perfekt. bata ba? I mean, Mein Tisch tut magkabata mir siya auch sa echt skin leid. because Das macht meron siyang einfach nur diese Türe collagen. auf, sodass man dann da durch kann. Und ich Schon glaube Collagen. auch, dass ich ganz easy bremsen kann, indem ich mich beispielsweise so perfekt so nicht. So, babe is the key. Ich wollte sagen, Thank ich kann you ganz and easy bremsen, indem ich einfach have a Gas nice gebe, dann drehe evening, ich mga mich um und dann lalabs. steuere Thank you ich so weg. much. Bye.